Ka kore hopu e ō taringa te rere o te kupu, mō kāre tika ana te mahi whaikōrero māu. Ko tētahi o ngā āhuatanga o te whaikōrero, ko te rārangi atu i te mana kei runga i a koe. Ko te tohunga ki te whaikōrero ko te mea mārama ki te whai i te ia o te kōrero. Mena he tangata nui tana mana, kei a ia anō te whakaraupapatanga i tana whaikōrero, nā te mea mā wai e whakahē atu. Te whaikōrero. Te iho matua o ngā kaupapa ā-waha a te Māori. He tapu te whaikōrero, otirā me pūkenga nui te tangata ka whaikōrero. He aha te whaikōrero? Kei a wai te mana ki te whaikōrero? Ka ora tonu ahakoa ngā āhuatanga hou o te ao hurihuri. Koinei ētahi o ngā pātai hei tūāpapa mō tēnei hōtaka. Piki ake Tāwhaki ki te rangi tuatahi, ākina ki te rangi tuaru e āhuru te rua o Tāwhaki, Tāwhaki nui i a Hema. Na Hema ko Tāwhaki, na Tāwhaki ko Wahieroa, ko Te Rata Tokerau, a Whatunuku. Hotu ope tāunga mo ake uru i ka rangi tapu ātua matua hōmai i tawhiti tama te kapua ka huma te momoe. Tawake moe i tahanga uenuku mai i Rarotonga, Rangitihi whakahirahira i takahia te upoko ki te akatea. Whāno. Whānotū mai te mauri, haumi e, ui e, tāiki e. Tihe mauri ora. Te nuinga o te wā, ko te whaikōrero, ko te tū a tētahi ki te whakapuaki i ōna whakaaro, he aha rā te kaupapa, he aha rā te wāhi e tū ai ia. Nō Rangitihi, ko Tūhourangi. Nā Tūhourangi ko Taketake Hikuroa. Nā Taketake Hikuroa ko Tūteamutu. Nā Tūteamutu ko Umukaria. Nā Umukaria ko Wāhiao. Anei te tupuna e tū nei ko Wāhiao, e pōhiri nei, e whakatau nei, haramai, haramai, haramai. He whakairo i te kupu e neke ai te tangata, ā-wairua, ā-tinana, ā-hinengaro, te tangata ka tērā ka tū ki te whaikōrero, koia hei reo mō tōna tupuna whare, hei reo rānei mō tōna rahinga, nō reira, koia e tirohia ana, engari ko te mana o te iwi, o tōna rahinga, kei runga kei a ia. Haramai ki tō tātou tupuna whare e tū nei i a Wāhiao. Haramai whakaeke mai ki runga i tō tātou marae i a Tapākira. Te tītakatakahanga, te whakatumatumahanga o rātou i te wā i a rātou e takatū ana i runga i te mata o te whenua. Ākianei ka tū ana te tangata ki te whaikōrero, ā, ko tana tino whāinga, ā, ko te whakatutuki i ngā tikanga tūtakitaki a te iwi Māori. Tuarua, whai muri tērā, Kua whakatakoto hononga ia e pai ai te tau mai o ngā manuhiri ki runga i ōna whenua, ki roto i āna whakapapa i ōna whare, ā, te whakatau i te manuhiri ka rua. Tuatoru, mēnā e whakatūpato te mahi, tēnā ka i a ia anō tērā. Haramai kawea mai i ō tātou mate, kia tangihia, kia mihia, kia tutuki ai te kōrero he pukenga wai ka puta te rākau, He pukenga tangata ka puta te kōrero. Nā reira rātou ki a rātou te hunga mate ki a rātou, tātou te huna ora ki a tātou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko tētahi o ngā āhuatanga o te whaikōrero, ko te rārangi atu i te mana kei runga i a koe e mau ana. E kore e pai kia tū noa atu koe ki te kōrero kāre ō taituarā, arā, kāre he mōhiotanga ki ōu whakapapa, ki ōu kōrero o tō marae. Kāre he hua o te whare whakairo mehemea kāre te tangata e āhei ki te whakakōrero i aua whakairo rā. Ko te paepae, koirā te wāhi e noho ai nā pūkōrero o te marae. Kaua te tangata noa iho e noho ki reira. O kare, kare e whakahia kia whai kōrero. Taku pāpā tonu te reo ora tonu ana. Nō nā konei i runga i nā māuiuitanga kua āhua mutu nei tana whai kōrero engari haere te mea kua mutu rawa. Ana rā hoki te tōku tuakana tērā pea ka i a ia ki te whai i tērā mahi i te matenga o taku pāpā i aua. Kaua te tamaiti e tū i te wā e ora ana tana matua, koirā tētahi kawa tapu o roto i a Te Arawa. Kia mate rā anō te matua, kotahi tau muri iho i te matenga ka āhei te tamaiti ki te kōrero. Ki te whakaae te pāpā, ā, ā, me noho wahanū te, te pāpā, ā, nā te mea kei te tuku i a ia tōna mana, ā, ki tana tamaiti. Tērā anō te tikanga mō te teina me te tuakana, kia kaua te teina e tū i mua i te tuakana, ā, ahakoa, ā, kaihanga tuatahi, tuarua noa atu. Tērā rānei kua hoatu te mana ki a koe, kua kite au i tērā. I pā tērā ki ahau, ā, i te wā i whakaeke ai māua ko taku tuakana ki runga i te marae i Ruātoki. Ka kī mai taku tuakana ki a au, Māu rā tāua e kōrero. Kei te kī atu au, Ko koe rā te tuakana. Ka kī mai taku tuakana ki a au, E māu tāua e kōrero. Ka titiro atu au, ka kapu mai te ringa o tētahi o māua matua. Ka mōhio atu au tērā wā kua whakaae mai ia i runga i ō mātou whakapapa. Ka tū au ki te whaikōrero. I taea ai e au nā te mea o ngā tamariki a taku tipuna koroua, ko taku whaea te mātāmua. Koirā tētahi o ngā huarahi i wātea ai ki a au. Tui noa, tui noa ngā maunga whakahī ko te riu o te whenua ki a koutou ka ngaro i te ao. Ngā manuwhiti tua kua unuhia roto o ngā iwi. Tuarua, i te whakaaetanga mai a taku tuakana, kua kore ia e tū ki te whaikōrero i muri ake o tērā. Waiho noa iho ko au hei māngai mō tōku whānau. Te mauri ora! Te tātā kai runga, te tātā o Erangi ki a Hanatu, taku tātā nei, kia mau, kia marina! Ko ētahi ka tū nā runga i tērā mana tuku iho, mana tātai whakapapa nei. I waho atu o tērā, ko te hunga ka tohua, nē, nā runga, nā roto rānei i te wā, nē, ā, ka kīia, ā, ko ia, nā, ka whakatūria, he mōhio nō te iwi, ka, mehemea ka tau ia, ka rongo katoa rātou. Te tini neronero e tangi atu nei a ki tō tātou rangatira i tēnei rā. Ka huri nei aku mihi ki a koutou kei aku rangatira Te Ara Poutama, haramai, haramai, haramai rā. Hoi no tā mātou mahi he whakapakari i nā tamariki tāne e ahei ana ki te tū. Hoi no tā rātou he noho, kua āhua Ko ētahi wā ka hia marama e noho ana i tō mātou taha, he whakarongo noa iho te mahi. Na, kua, kua atu ehara i te mea ka, ka tōia kia noho ki, ki mua. Ā, mā rātou anō te whakaaro kia noho ki mua, kāre hoki mātou e hiahia ana kia tōia mai te tangata ki te paepae noho ai, e kāre nō kia eke noa. Kai ētahi wā kua hapa. Engari mā te tū hoki, ka kite ake he āe rānei kei te tika, āe rānei kei te pai, āe rānei kei te hē. Hoi anō tā mātou, he akiaki mātou i ā mātou tāne e, e ngākaunui ana ki te, kei te mōhio mātou nā mea kāre i te ngākaunui, kāre i tata mai ki te marae. Tatauratia, tatauratia ki te whatitoka, Tena nga hihi o ko Pūparapara te whanatu i te ara. He pūkenga wai ka puta te rākau, he pūkenga tangata ka puta te kōrero. Inā rā hoki, mō tēnei mea te whaikōrero mō āhea ōkawa ai. Ko ngā karakia i karakiatia ai e rātou i tō rātou nā wā. Ka uru mai hoki ērā ki roto i te āhua o te tīmata ki runga i te marae ātea, whakaeke mai ana koe he waerea he aha rānei. Ka hua hau i te koha e huaki nei mō wai. Kāore koa ko te maunutanga o te taniwha i te rua koha. Ko ētahi o ngā kupu e pā ana ki te āhua o ngā mahi a te tangata, ngā mahi tapu a te tangata. Ko ētahi anō he para i te huarahi, ko ētahi anō he whakatakoto kupu hei whakarongo mai mā ērā, ko ētahi anō o ngā kupu he whakawātea i ngā tapu kei mua i a koe. Nā, mēnā koe ka, ka, me i a koe pātai mai nā, i tīmata mai te whaikōrero i ea. Ā, ko au e kī ana ko ētahi i tīmata mai i roto i ngā karakia. E te taotao kei runga e te taotao e rangi ki a Hanatu taku taotao nei kia mau kia marina. Nē, ko te orooro o te reo, nē, he whakapuare, he whakapuare i te tatau ki tērā atu taha. Nō reira, hāunga te taha ki te, te taha kikokiko, he, he mea anō kei roto. Ko tēnei mea te whai kōrero, kōrero mai ki au, he momo karakia. Nō reira, kei te totoro atu koe, nē, ki, ki tērā atu ao hoki. Ngā marae kura, ngā whare kura. I pūao ai te ata huaki rangi, i huakina ai ngā tatau maha o Tikitiki-o-rangi, i unuhia ai te hunga mate e te tapu o tuawhakarere. Nō reira te tai e pari rā, ketekete mai, ketekete atu. Te tai e pari ana ki hea? E pari ana ki Ngā kōrero o Kawa ēnei. Iti noa anō te wā e huri ai koe ki tētahi āhuatanga ōpaki i runga i te marae ātea, nō te mea ko Tūmatauenga tērā. Tūmatauenga, ā, ko te wāhi e tutū ai te puehu. I ētahi rā, māmā noa te whakakata i te huinga, ana kua ōpaki mō tētahi wā, engari he wā tōna, ā, ka whakahoki anō ki tōna taumata hei whakarangatira tonu i te, i ngā iwi kua pae mai, kua hui mai i taua rā. Kāre mātou e pai kia kōrero i ō mātou pūkenga, i ō mātou pai. Waihoki a tae ki te papa, ki reira whakaatu ai. Ko te tino o te whaikōrero ki a au ko tēnei kē. Ehara ko ngā karakia rā, ehara ko ngā tauparapara. Engari ko tō āhei ki te whakatakoto ki te raupapa haere i ētahi whakaaro e pā ana ki te oranga, ki te mate rānei o te tangata. He titiro ake ki ērā āhuatanga, he aha ngā mea hei whāinga mā tātou tamariki, mā tātou mokopuna, he aha ngā mea hei whāinga mā ngā mātua, mā ngā kaumātua, mā ngā kuia. E noho tonu ai te kotahitanga i roto i te whānau, i te hapū, i te iwi. Maumahara tonu ai ki ngā kōrero a Te Kapunga Dewes me nōna ko te mea nui ki a ia te whaikōrero, ko te manaaki i te tangata. Ā, mēnā he take e, hei whakakūenetanga mā te tangata, tēnā, ka pai ki a ia kia whakapuakina i mua i te aroro o te tangata. Engari i runga i te whakaaro Māori pea tērā he pai ake kia whakapuakina i mua i te katoa tēnā i te noho ki te harihari kōrero, ki te ngau rānei i te tuara o tētahi. Ka rere te wehi i a Tūhoe, ka oma ki roto i a Tainui. Ko tētahi āhuatanga roto i te whaikōrero, ā, i ētahi wā ka turakina e koe te tangata ki raro. Engari me mōhio koe he aha i whāia ai e koe tērā huarahi, he aha koe i hiahia ai ki te turaki. Me kōrero au mō tētahi tangata, he tangata rongonui te tangata nei i tōna wā, ka whakaeke mai ki runga i taku marae i Ruātoki. E ora tonu ana taku koroua. Kātahi ka tū atu taku koroua, ka tīmata ki te tātā i te tangata nei. He rite tonu te tātā i te tangata nei ki te turaki i te rākau kia hinga ki raro. Ka mutu tana tātā, kātahi ia ka tīmata ki te whakaara ake anō i te tangata rā. Ka kōrerohia e ia ngā kōrero rangatira ki te tangata rā. Hei whakaara ake anō i te tangata rā, kia taea ai e te tangata te hīkoi haere i runga i tana marae. I pērā te kōrero a te, a taku kaumātua, a taku koroua. Haramai, hoki mai ki tō marae. Ko tana riri, he kore nō te tangata rā e putaputa mai ki runga i te marae. Tuatua mai te whiwhia, mai te rawea, mai tūraupa reatangaroa. I te orooro, i te oro me i tukituki ai koe i tātai ai e koe, ō i Tangaroa tūtaki ki tēnei mānuka tūtaki ki tēnei ingahoa. E kī ana te kōrero, he mana tō te kupu, he wairua tō te kupu, he rangatiratanga anō tō te kupu. Ka whakairo te kupu, ka tāniko te kupu, ka whakatakoto ki runga ki te marae ki roto i te whare. E areare ai te taringa ki te wairua o te kupu, ki te mana o te kupu, he ki te rangatiratanga o te kupu. Ko ngā wāhanga o roto i te whaikōrero e hāngai ana ki te, ki te ao wairua, ki te ao kikokiko, e hāngai ana ki ō tātou tūpuna i te mea nā rātou i waihanga ngā kupu. Ko, ko, ko koia e ngā tāngata ka tahuri mai te riri ki tua o Moeangiangi, anga mai ai te riri e, e, e ara e. Kua whai te nuinga i tētahi tauira e taea ana e koe te whakakite, ā, ka tīmata mai tēnā, ā, ka taka ki tēnei, kātahi ka tau ki tēnā, kātahi ka mutu mai tēnei, engari, Ā, mēnā he tangata nui tana mana, kei nei kai a ia anō te, te whakaraupapatanga i tana whaikōrero, nā te mea mā wai e whakahē atu. Ko Motuokura ki tai, ko Panekire ki uta. Ko Waimārama ki tai, ko Te Waimako, ko Kūhātārewa ki uta. Ana koina pea i ētahi wā ka, ka kite koe i ētahi tauira tawhito ra, kua kore e whai te tauira e whai nei tātou i ēnei rā, engari kua haere hāngai ki te ngako o te koro i ētahi wā, ko ētahi kua tīmata kē mai i tētahi punua ngeri, te puna waiata rānei, he wāhanga rānei, hei whakatakoto i te papanga o tana whaikōrero. Ko te huarahi e whāia ai e au ko te hanga o te whare. Kāre e taea e koe te hanga i tō whare mehemea kāre he tūāpapa. Nā reira, ki te raupapa au i aku whakaaro, ko wai ahau, nō hea au, he tauparapara tāku e pā ana ki tōku iwi. Pēnā e whakairo rākau te mahi, kia tū ai te wehi o te whakairo, kia ngao matariki ai te āhua o te, o te takere o te waka, o te riu o te waka. Ki te tiki atu i te kupu whakarite, i te whakatauki, he pērā anō, nē? Nā te mea he whakarākei, nē? Kia, kia tino kite ai i roto i te ngākau, i, i, i te hinengaro, ka rongo rānei i te puku o te tangata, i te ngako o te, o te kaupapa o te kōrero. He tōtara nō te wao tapu nui a Tāne, kua hinga ki raro. Kei te ngāpū tonu te whenua, kei te ngāpū tonu te whenua. Nā, he tino rākau tērā, he teitei, kua hinga, kei te rū tonu te, te whenua, kei te rū tonu i te hinganga o te tangata rā. He rangatira tērā. Koia te āhua o ēnei kōrero, he whakarekareka ki roto i te hinengaro o te tangata. Ngaro noa te tangata waiho mā ngā pāpaka o Rangataua te tangata e mihi. Anei rā tēnei taonga te whaikōrero, he kura whakaioio. He tokomaha tonu nā mea i rongo au, i kite au, i noho au i tō rātou taha. Ehara i te mea i noho au ki te ako. Nē. Anei aku, aku kura māhita ko aku taringa. Mahara au te kōrero o ērā o nā koroua. Ka kore hopu e ō taringa te rere o te kupu, o kāre tika ana te mahi whaikōrero māu. Nau mai, haramai. Ka nui te koa o taku. Nā rongo i ngā koroua e kōrero ana, e whaikōrero ana, nā te nuinga o ngā tamariki kei waho e taki korikori ana, e tākaro ana, engari ko ahau, nē, he koniahi, haere, whakatata atu ki a rātou. Ehara i te mea nā runga i te tino mārama ki, ki wā rātou kōrero, engari ko te āhua, ō rātou āhua, tēnā mea te wehi, wehi mataku, engari wehi pai hoki. Ā, ko te tohutohu a taku matua ki au. Ā, tō whaikōrero tuatahi, he wahangū. Tō whaikōrero tuatahi, he wahangū. Ā, kāre i āta whakamārama, tā, tā, tā whakaaro i te tika. Nā te mea, tō mahi tuatahi he whakarongo. Ā, i a au e noho, noho noa iho nei i tō rātou taha, ā, e kōrero noho rātou ki a rātou anō, he momo akoranga katoa ērā. Kua tū tētahi ki te whaikōrero, ā, kua, kua kōmuhumuhu nā koroua ki a rātou, ā, oh, pai kē kia pērā kē te kōrero, kaua e pērā. Nā, he tohutohu katoa ērā. Koe rā au i kī ake ai, kāre i tua atu i ō taringa hei kura māhita, ā, hei, hei hopu i nā kōrero o, ō kanohi, ka mātakitaki haere, ā, nā reira, ā, he, he āhua tokomaha nā, Nā koroua i ērā wā, ā, kua korekore katoa nā koroua i te rā nei takitahi, ā, takitahi kai te ora ināianei, engari i te wā ngā 30, 40 tau ki muri, ū, whakamataku ana, ka kite i nā koroua i ō rātou nawa. Mai ko Kāwana Hōmihana tērā ko te Whakatanau, The Dominion of New Zealand. Kia kōrero tonu au mō Te Arawa, ā, ka whakaeke a Te Tiuka o Ingarangi. Ka tū te pōhiri nui ki Paeroa, ki Papareihi, e ora ana me Te Taupopoki mā ērā koroua. Tae katoa mai te motu. Tae katoa mai te motu ki te, ki te pōhiri. Ki te kite i tērā, tērā kāwai rangatira. E rua nā pōhiri ki tōku nā mōhio. Pōhiri tuatahi ki te motu, ā, ka mutu te pōhiri tuatahi ka whakaheke mai ko te tira o te Tiuka, Tiuka o Ingarangi i tērā wā, ana, ā, ka tū te pōhiri nui, ā, ana, e ora ana nā koroua, ka kite koe nā, nā te whitiāhua ana, ā, te wā e ora ana a Taupopoki, tērā o mātou pakeke. Karanga mai tuatahi ki te whitinga o te rā ki a Hikurangi Maunga. Ko Irirangi Tiakiawa anō ki tētehi nō roto o Te Arawa. Pērā ka aha ki te hāpai i te rākau, i te tarapeke, ki te pūkanakana, whetē, wērā mea katoa, nē, te piu, te whiu, te kupu, ērā mea katoa i a ia. He momo anō tērā. Ko ētahi ka kōpikopiko tīmata i konā, ka haere ki konā, ka hoki mai, ka haere, he pērā hoki. Ā, ko ētahi ka tū noa iho, kāre he nekeneke, pēnā i a au kāre au he nekeneke. Ā, he pai noa, kāre he, kāre he whakahē, kāre he. He āwanawana i te mea, ā, koirā rātou, koirā te momo o tērā, o tērā tangata. Mai te iriiritanga o te pēpē ki te hura kōhatu, haere he hui Māori, he whaikōrero ka rangona. Ahakoa te kaupapa o te hui, ko te whaikōrero te pou o te taha ōkawa o ngā whakahaere. E kōkiri ai te iwi i runga anō i tana titiro whakamuri ki ngā āhuatanga o uki.